Juba väiksena olin ma suur jutumees. Ajasin igasugust pada ja kõik arvasid, et see on väga nunnu. No näite, olen ju nunnu. Paar aastat hiljem olin ma veits ikka nunnu, aga kui ma suu lahti tegin, öeldi mulle, ole vait, kuis, tasa ja nii edasi. Näiteks ei saanudki ma teada, miks tänaval vastu tulnud tädi nii paks oli ja miks ema mu küsimuse peale näost punaseks läks. Ma tahtsin ilgelt rääkida, sest päris põnev oli uusi sõnu katsetada ja õppida. Kuid veider oli see, et empsile võisin öelda tšau, kuid naabri tädile pidi ütlema tere. Empsi käest võisin taskuraha küsida, aga naabri onult ei võinud. Tundus, et täiskasvanud teevad suhtlusreeglid päris keeruliseks. Lapsena oli kõik nii lihtne. 15 aastasena ei ole ma küll enam eriti nunnu. Vähemalt mitte õpetajate arvates. Emsi, kas meil ketsupit on veel või? Õudselt tahaks suhelda, oma arvamust öelda, aru saada, mis õige või vale ja seda kohe. Aga tänapäeval peab inimene hakkama saamiseks oskama suhelda, avalikult esineda, enda eest seista, erinevates olukordades alati hakkama saama. Karjääriõpetus ütleb, et edu tagab hea suhtlemine. Kindel surm. Huvitav on see, et koolis on põhirõhk tuupimisel ja teadmiste kontrollimisel. Kedagi huvita, mida ma sellest teemast arvan ja mida ma nende teadmistega edasi teen. Kui tunnis arvamust avaldan, kästakse mul vait jääda, mitte segada. Vahel jagan ma oma häid ideid, hoopis salaja, telos sõpradega. Üldiselt saan kohe 100 laike. Suhtlemine on tore. Saad reaalajas oma ideedele tagasisidet, mitte nagu kontrolltöös, kus 2 nädalat hiljem saad oma idee juurde pluss või miinusmärgi. Selle suhtlemisega on mul selline naljakas asi, et mulle meeldib seda liiga palju praktiseerida. Millest ma seda järeldan? Esiteks on mu kuulajad telefonis. Teiseks nad haigutuvad. Kolmandaks, või nad hoopis magavad. Neljandaks, nad vaatavad ühte punkti. Mulle ei meeldi see eriti. Proovisin uusi meetodeid, mis teeksid mind paremaks suhtlejaks. Kasutan erinevaid keeli. Hola, Carmelita, Cristiano ja Maria käisid pietsat sööma seile. Kasutan Kasutan viipekeelt. Ei läinud paremaks. Respektin oma emakeel õpetajat, kes mul orast alati mõne hea idee leiab. Ma pean mõtlema. Kuidas siis paremini suhelda? Ma peaksin olema konkreetsem, nagu kõik õpetajad soovitavad. Kui mulle ikka tüdruk meeldib, ei räägi ma pool tundi mingi eilsest filmist, vaid kiidan kohede soengut või bluusi või silmi või jalgu või
Kutsun ta jalkat mängima või õue või sööma. Ma ei tea, kinno. Selleks, et paremini suhelda, tuleb suhelda päriselt, silmast silma. Äge, kui seda saaks teha pidevalt ja olla endiselt kellegi jaoks nunnu.